Sin iba pa, ang gabos na yan, digdisa na sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Maraming hapon po sa Tuya Gabos, mga tugang. Good afternoon. Buenas tardes, senyorito y senyorita. Aldaw po ngunyaning Martes, Disyembre 17, 2024. Saro, 2, 3, 4, 5, 7. Pitong aldaw na sa napalan o 8 aldaw na sa napo. Pasko na, ano? Time flies so fast. Tama ba, Jerome? Pila na sana? 7 o 8? 8. 8 aldaw na sana. Pasko na. Or, 8 aldaw pa, Pasko na. Kamu na bahala po kung ano yan. Depende sa interpretasyon po din do kung pirang aldaw na o pirang aldaw pa sana. So, nagmamadali. Pirang aldaw na ngaya, 8 aldaw pa pag nag-idali. 8 aldaw pa, Pasko na. So medyo gusto pang mapalawig ang panahon. 8 aldaw pa. 8 aldaw na sa nangaya. Pag medyo kapos-kapas sa budget, pagkapos pa po kita sa budget sa Pasko, garo kita nauubusan po ning oras, 8 aldaw na sana ngaya. Ano daw yan, ade? 8 aldaw na sana. Pasko na. Garo bagaso alangaya. Madalion sa nangayaan 8 aldaw. Madalion sa nangayaan sa 8 aldaw. Pero pagka medyo relax na kita, igwa na kitang pang Noche Buena, Medianoche, may pambakal ka na kan mga regalo. Masabi ka, 8 aldaw pa, Pasko. Kamo po, sain po kamo naman. Ano po ang sedong status manungod po sa pagselebrar kan Pasko? 8 aldaw pa o 8 aldaw na sana? Pagka medyo may kurukwarta, 8 aldaw pa. Relax na ta. 8 aldaw pa ngayon. Alay pa ngayon. 8 aldaw. Pag 8 aldaw na sana, garo baga cramming ka na, ano? 8 aldaw na sana nga Pasko na. Day pa ngayon kita ni pambakal ki Christmas ball. Maragata may Christmas ham na. May Christmas ham na. Nakakuha ba na so ham mo, Jerome? Maragata sana may ham na, no? Okay. Sige po mga tugang. Mag-irbanan po kita hanggang alas 3 ng pagkahapon. Ngayon pong aldaw ng Martes. 8 aldaw na sana. O 8 aldaw pa. Pasko na. Sa mga gusto po magsabay sa tuyang pag-ulay-ulay ngayon na pagkahapon, pwede po kamo mag-upload or mag-text sa 0927-398-0955 or pwede man po kamo mag-komento sa satong Facebook Live, DCGB News Online. Live na live tabi kita dyan sa satong Facebook page tabi. Ano? Alright? Iyon na nga na initabihan sa tuyan na pag-urulay-ulay. 8 aldaw na sana. O 8 aldaw pa. Ano po ang sa indong status dyan? Sa mga paraan tabay tangon yan. Cramming daw po. Kamo medyo relax na kamo. Ano daw ang pagkakaiba kayo na duwang iyan? 8 aldaw pa o 8 aldaw na sana? Ano man ngaya, kuya ngayon, pigsasabi mo, halos pareho man sa nabaga ngayon. 8 aldaw pa, tapos 8 aldaw na sana. Nangyayari po ang 8 aldaw na sana. Pag medyo late po kita nag-preparar,
Ta ako unta na po sa panahon ngunyan ang mga selebrasyon magastos talaga. Ade, magastos talaga ang mga selebrasyon. Birthday, kasal, ano pa, mansari, gigastosan ta talaga yan, ano? Ang birthday, sa tuya na pagpapasalamat kan buhay na tinaw sa tuya kan mahal na Diyos. So, sabi ka ni ba, kay puan mo ngayon magpasalamatan, indulhensya, maghanda ka ngaya. Lalo na sa kasal. Sabi ka ni ba, kaya nga ni dakulo nanday nagpapakasal, dakulo nanday nagpapakasal ta, mahal da ang magpakasal. Dakulan gastos pagpakasal. Lalo banda angon niya nakapaskuhan. Kuya A, magastos ngaya magselebrar kan Pasko. Maray pa ngaya sumay trabaho, tamay 13th month pay, igwa man ngayang bonus. Paano kaya kaming day pa nakako ang trabaho? Paano naman ngaya kaming day pa nakako ang trabaho? Makikikaroling muna ngaya kami dyan sa kunsain. Makikikaroling muna lugod ngaya kami para may pambaka lamang. Actually, saro yan sa magayon na fundraising, caroling. Pero sigurado din do tabi na makaroling ka mo sumarayrahay ang kansyon. Tabaka mangyari sa indo binuwian so ayam do na labrador para lapagan ka mo paluwas. Okay. Sige po. Ano po't ko yan ang pagkahapon? Ano po ang sa indong gigibuhon kung daik kitang kwarta ngunyan na Pasko? Kung wala kitang kwarta ngunyan na Pasko, Kuya Nal, gastusan baga talaga, practically wise, dapat talaga pag Pasko, may gastusan talaga kita, Aminon ta na po yan, Ano ang mga gagastusan ta sa Pasko? Kaya baga pigpaparatururuan ta na an sa tuya na mga kapamilya, September pa sana. An sabi ta, mamakal na kamo. Tapag abot kan Christmas rush, marahalo na po ang mga barakalon because of the supply and the demand, or pigapod na demand versus supply. The higher the demand, the lower the supply, the higher the price. Mas dakol da apo na demand, mas dakol na nangangaipo, tapos diit po ang supply, mas mahal. So sabi sa tuya kay to, as early as September or bako pangani da ber months, mamakal na. Dakulang bagay man agad ito, Pero day po kamo magbakal kan mga panghanda. Agosto pa sana nagbakal na kan panghanda. Pwede po rin dong bakalon sa mga panregalo, sa mga pang-decorate during Christmas. Iyan po ang sabi kan mga wais, mga expert, pagabot sa kwarta, kung paano mas makakatipid during Christmas season. Paano kung day kitang kwarta? Paano kung day kitang kwarta? Tapos dakulon ang sa tuya na pinangaki.
Gano ka magsurok sa irarom kang katri mo, ano? Ah? Ang kwartata, tamang-tama sa napan o pampambakaltakan sa tong pagkaon oral daw. Naramduman mo, dakulon ka pala na pinangaki. Naramduman mo, dakulon ka pala na pamangkin. Maray pa ngayon nagbaanap ngayon ko kitrabaho. Araw ngayon ka niyo. Dahil nalugod ngayon ako nakakaluwas ngayon ki harong. Pirmina sa ngayon nakalakan sa kuya na harong. Dapat daw po niya to na ikahadit o ikabahala pag di kitang kwarta pag Pasko. Ah? Sige daw tabi, tabangi daw tabi ako nindo sa mga paraan tabay. Dapat daw po niya to na ikahadit kundi po kitang kwarta ngayon na Pasko. Ano po sa indong ano kaan? Ano po sa indong statement of account? Statement. In kaso, day kitang kwartang ngayon na Pasko. Kasi, gastusan talaga tabi, ano, di ba? Buon sa mga Christmas decors. Maray na sana kon last year, so Christmas decorations, pwede mo pang magamit ngayon. Kaya bagad ako lang bagay na mga reusable ang mga pigagamit bilang sarong dekorasyon, ano, most especially sa Pasko. Minsan ang iba ka yan, pagkatapos kan Three Kings, kikroa, si sararay giraray, piparatos ki plastic, so day maraot, so day kinoon, tapos ilalag sa kahon, kikip safe tabi, and then, see you next Christmas. Yan ang saro sa mga yun nagibuhon. Tangani na by next Christmas, dahil na po kita bakal kan mga Christmas decoration. Saroan sa mga pigagastusan po sa panahon ngunya ng Kapaskuhan. Christmas decors, kan bilog na pamilya. Pandua, pag Christmas party, most especially sa mga kaakian, I believe ngunya na si Mana, kaliwa kanan, taas baba, harap likod, ang Christmas party. Usually baga pag mga Christmas party, that's the time ako kayo to kanaki, Christmas party lang ako nakakabakal o nakakanamit kibagong bado. Usually yung baga pag Christmas lang po kita nakakakito, tios baga, sabi nga ni isa daraga, chus man sa nangaya kami. Chus